Bekkunore juju ar pattoro toro. Election move video iya bere homme aide. Suru do ojiyegoi, je 3 tarik election move suru do ojiyegoi. Te hintu ekkan hi se bade premium honne aide, premium un dike mane no paronne ai. Premium un mane hom, ekkere hom. Jemon iyottun so huddur gap up di iyottun iyot. Prai gap up dede ittun idu song 2033 gap up di. Iyot hoi tenga bacche de bana hom. Ei hini ole premium de. Hini siga pore de ai de. Hini siga pore bana 500 tenga bacche de. Prai 1500 tenga moton bari jana, bana 500 tenga bacche de. Premium eto gom hom. Te mui hi gocchong? Mor nije personal strategy nigilene, strategy iye gurine nigiliyonge bolte mui do balok din olo suru gorongotte. Mo strategy an olode iyan ede. Mui bangi dong. Mo strategy an olode market an hodar hodar ek maje 30 din jai. 30 dine market an do hulo thaide prai 24 din noi 22 din. Edokken guri hulo thai. Te ei 24 dine mui 4 din ba 5 din no dorong ede. Te iyottun win gurim mui 17 din. 17 din ba 18 din siani win gorong ede. Win guri gurai. Te monthly ijeb gorongor, monthly tengaun hodok udibak. Te sittun mui hodok loss oyon, hodok udon, ei sini iye guri gurai iye gorong ai. Te iyen olode system an olode mui trade goronge system an olode loss ole 5 tenga loss obo, lab ole 10 tenga lab obo. Te jemon iyottun trade loyong. Te ecche olode ekka mane mui target jiddur rageyong siddur trade gocchong ede. Te jemon le udahoron dong. Iyot sei pariba. Ittun dhuri iyot trade loyong, idu song mor target dim fulfill guribar. Prai target ecche 400 tenga moton target peyong ede, 400 tenga moton target penei prai 6000 tenga moton tenga earn gocchonge ai. Nu lot mane ikkunu bortomane ikko ba dibe lot longe, te ecche loyonge hitte election o muddo. Te senotte ikko lot loyonge ai de. Te mui tomare degang. Tenga horoj oyonde mor 10,110 tenga invest gocchong. Te invest guri gurai te 15 gan into 400 tenga. 6000 tenga moton win gocchong ede ittun dhurinei idu song. 400 tenga moton loyong ede. 6200 tenga moton loyong ai. Te henge henge trade long sini do tumi hobor po. Te in hilitte video banangotte ole hilitte ekko hille aro move dibo. Hille tumi do hobor pejeyogoi oi honna jidibo gurinei market-tan sene, market-tan hottoman gap up gurinei honna jidibo siyen hobor do pejeyogoi. Tobu risk lonei lab nei de ade. Tomar judi bej noi 1000 tenga, 1000 tenga, siyani 1000, 2000 risk lonei, bujila? Fin Nifty-ot hubot guribade. Fin Nifty-bot lobade hille olode expiry Fin Nifty-bo ekkana tengayo hom dinei peba. Te jodi ATM lobade aide tenga ekkana hom dinei peba and move-o ekkana mane risk no lobade ai hille. Hitte bile risk no loba, premium agonde no sigun hom, mane homme, premium homme. Market-tan thik age up de iye de hintu uguredi jai hintu homme ai, premium hom, mane ekdom hom. Te senotte tomare hongotte tenga jodi tomar adot 30,000 tenga don bekkun no poreba, 10,000 tenga moton poreba, te hille expiry age Fin Nifty-bot, expiry-bot tumi lobade. Tumi trade guribade ai, henge trade guriba, hi guriba, mo strategy-an hodong, iyot simple guriba eden. Thik 10ta somoi, thik 10ta somoi trade lobade ede, thik 1 minute, iyot time-an 1 minute guriba. Hodar hodar ecche market-tan iyot hulle. Thik 10ta somoi iyot. Te tumi iyot thik 10ta somoi loba. Thik 10ta somoi lolai. Te SL ragebade tumi hille rage parode SL, prai SL tumi hodok rageba. SL ragebade 100 point SL rageba. Te win ragebade win point, Win point ragebade 300 totte 400. Target ragebade ede. Jemon udahoron dong dong. Dara dar iyot entry gocchong mui. Iyottun. Sorry, Fin Nifty do, hono Bank Nifty noi. Bank Nifty bot tumi ragebade 300 totte 400, te Fin Nifty bot 200 totte SL ragebade, dara. Fin Nifty bot SL ragebade 10ta somoi, thik 10ta somoi trade loba, henge loba, jekkene market tan up jar sekkene. Thik 10ta somoi SL ragebade 50 point, te target ragebade 100 totte 150 rage rogai tumi trade to close guriba. Te lot lobade tumi ikko otte dibe. Tumi tomar 30,000 tenga mot aton. Icche tengle, icche judi 30,000 tenga tomar account-ot tanne oi, tumi sittun withdrawal goro, 20,000 tenga moton, mane 10,000 tenga tobak tode. Hette bili nole market-tan degile tomar FOMO udi jebo goi. FOMO udile tengaun habebar sombhabona thebo. Esenette ende. Te sidduroi bekkunore juju ar patturu turu janine mui video bore thum guri dilung, ar like goccho, share goccho, comment goccho parele.